Mi ta kere ku mi ta yama tur e muchanan ku a bini, e sobrinonan ku a bini, masha danki pa e bunita himno ku nos a kanta. I naturalmente mi ke yama bon bini un sierto momento na Departamento di Enseñansa, Minister di Enseñansa i tur esnan di Ministerio ku a bin awe pa bèrdat bin hasi algu pa nos muchanan. Den sentido aki di un sierto momento e hendenan aki ku normalmente no ta na skol, no ta duna lès, ku nan ta bai tenta un klas i nan ta bai sinti un sierto momento ki un maestro un sierto momento ta hasi den klas. Naturalmente esaki si mas den kuadro di en todo kaso Dia di Maestro, Dia di Enseña, Maestro, si korekto, dia sinku oktober. Pero promé ke esaki shownan mi ke pidi pa nos tur keda maske ta un minüt silensio pa nos gran fundador, prof. Dòkter, President Frank Martinus Arie. Mi ta pidi pa nos un minüt di silensio na honor di Frank Martinus. Bon, nos un minuut segun mi oloshi a pasa caba. Danki. Naturalmente mi ke para tog un rato na Frank Martinez Ario. Nos tur sabi cu Frank Martinez Ario ta e fundador un cierto momento di nos scol. Y naturalmente un hende cu sin mas ta ta para semper pa papiamento. El a funda esaki naturalmente Ku un motibu, un motibu ku nos ta kere un sierto momento ku lenga di instrukshon na papiamentu lo ta mihó pa nos tur. Di a base esei, naturalmente un grupo di hende bin huntu e tempu i nan laga nan yunan kuminsá ku nos skol na papiamentu. I den e kuadro ei mi ta kere ku Frank tabata bèrdat e núkleo, e hende mas importante den henter e lantamentu di e skol aki i mi ke bisa ku ta duel nos hopi ku Frank no t'ei mas. Frank a bai laga nos. Pero mi ta kere ku Frank lo keda semper den nos mente i nos lo keda rekordá un sierto momento Frank Martinus Arion. Mi ta pidi tur hende kòrda bon pa tur hende ku por ta posibel. Tambe si e hendenan di ministerio, tambe si e hobennan, e subrinonan, e tanchinan, pa nos duna tòg un akto di presensia djadumingu awor, na momento ku en todo kaso ta wòrdu hibá pa un otro mundu. Mi ta pidi bosnan yori pa ta presente, ta djadumingu awor e ta tuma lugá. Anto e momento ke ta wòrdu ta honor na el señorial i nan lo tin tambe e diferente ku nos a saka nan den korant ke bin ta sali fi punto di bista ku nos lo haña hopi hende ku ta kinan. Mi ta kere ta momento pa mi papia masha mi ta kere yori mesora mi si papia pasa palabra yori pa ceremoniemeester of nos ta pasia mesora pa minister. Danki tio Ronnie. Bon dia muchanan. Nechinan kumida. Bon dia tanchinan. Si, un tia so nos tia we. Tia? No, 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 e tunnan aki banda nan, di tionan, si, si, di tionan, otro mi conoce nan, mi ta bira cuminda nan awor aki. Bon dia tanchi cu tionan. Si, nos ta aki di bishita we, hopi hende bin bishita school. Kada un ta e para den klas. Pero nos a bin pa hopi motibu, pa Tio Frank, Tio Grandi, Tio Frank Martinus Arion ku no t'ei. Hopi mucha konosé? Sí, sí. Ken konosé? Bon, awor Tio Frank no por bin skol mas, paso e no t'ei mas. Anto p'esei nos ta aki awe. Pa nos duna hopi atenshon na tur e trabounan ku Tio Frank a hasi pa e skol aki i pa e skol di muchanan grandi. P'esei awe, pasobra e no t'ei mas, nos bandera ta kologá un otro manera. Nos a mira e bandera ta kologá otro manera awe? Sí, dikon? Pasobra nos ta un tiki tristu Ku tio Frank no t'e, ta p'esei e bandera ta un tiki mas abou, pa mustra ora un hende ta tristu ku un hende no t'ei na mundu mas, e ora ei ta pone e bandera Half stok ta bisa, un tiki mas abou, pa nos tristesa den nos kurason ke no tei. Pero mi ta pidi Tio di Kandor pa wak ku nos por pone un potret, sea na tur porta di Tio Frank, pa nos niun no lubid'é ku ta na e skol aki i mayornan tambe, òf un kaminda sentral ku ora nan bin. Sí, Tio? Primintí? Bon, danki Tio. Na entrada. Awor, bon, sí, esei ta hopi bon. Ya nan no ta lubidá. Dikon? Pasobra ta Tio Frank a bin ku idea pa bin ku e skol aki, un skol na papiamentu, ku tur mucha aki ta siña nan papiamentu mas mihó. So dia Tio Frank a bai skol, no ta papia papiamentu. Anto ora el a tende ku e tin ku bai skol, el a yora masha pisá mes en kere bai skol. En kere bai skol? Ta komportá un mucha no ke bai skol. Tio Tio Frank ta chikito asina aki, e no kere bai skol. Anto ora el a mira kon importante skol ta, el a disidí, No, ami un dia mi tin un soño, un dia un skol mester bin na papiamentu pa ora e mucha drenta skol, e por papia i komprondé tur kos i siña mas mihó. Anto esaki nos ke un aplauso pa e idea di Tio Frank a bira realidat. Sí. Hopi duru, danki, danki pa Tio Frank. Hopi duru el a traha pa yega na e skol aki. Hopi hende tabata hasi chèrchi di dje, pero el a logra tòg pa bin e skol. El a logra pa bin e skol grandi. Un muchanan mas grandi i aweró ta bai bin un edifisio ku ta kasi kla, masha bunita mes pa e soño di tio Frank sigur a bira realidat. El a mir'é. Unda bos a bisa nos ta kla. Danki, si. Leinan di sonido serio manera DNA. Mi ta contento cu mi tesis, The Kiss of a Slave, di 1926 a yuda hiba investigacion di origen di papiamentu na prioridad di investigacion di leinan di zonido. Teoria di leinan di zonido tin mes grado di seriedad y seguridad cu DNA tin awendia. Ta teorianan di leinan di zonido a descubri afiliacion entre idiomanan germano manera hulandes, aleman, skandinavico, ingles, etc. Loke mi ta haña campeon di e teoria proto-crioyo afro-portugues como fuente di papiamentu ta e echo cu e mes teoria aki ta splica origen y caracter di Gueni tambe. Bisa na otro manera, ta pasobra teoria afro-portugues na mes momento ta splica Gueni. E ta bira creibel cu cualke otro teoria of hipotesis cu manera nan ta bisa awendia no tin balor agrega aki. Hopi ta straña mi e manera facil cu esnan cu no ta kere den ley di zonido por ta mescos cu nan no ta kere den e reglanan di trafico, ta acepta calke splicacion pa palabranan cu no por haña splicacion serio p'e. No, papiamentu ta un idioma riba su mes. Un dialecto ta originá for di un otro idioma i ta interinteligibel ku e idioma ei. Papiadó di esun ta komprondé papiadó di e otro. Ora esei no ta e kaso mas, e dialekto ta bira idioma riba nan mes. Papiamentu ta un variante afro-portugues di un idioma ku a nanse na kosta di Afrika West den siglonan diesinku ku dieseis, mediante e kontakto ku idioma afrikano ku portugues. Su struktura di ta di idioma kua di Afrika West i su bokabulario portugues. Ainda nan ta papia na Cabo Verde ku Guinea Bissau. Habitantenan di e lugá aki ta komprondé nos papiamentu meskos ku nos ta komprondé di nan. Ke men ku papiamentu ta un idioma ku kasi un miyon hende ta papia. Un. idioma tin mes tantu palabra ku su habitantenan ke pa e tin òf ku nan tin mester. Hebreo, por ehèmpel, tabata ántes un idioma di Beibel, meskos ku arabí tambe tabata un idioma Koran. Awor nan bokabulario ta kubri tur siensia moderno. Un idioma no por eksistí di su mes. Ta su papiadónan ta disidí ku nan ke sigui papi'é sí òf nò. Di e 6000 idiomanan ku tin na mundu, un gran parti lo stòp di eksistí dentre di shen aña. Pasobra nan papiadó no t'ei mas òf no ke papia e idioma mas. Pero, asina tambe ku unesco ta konsiderá ku un idioma ku tin mas ku 100.000 papiadó tin probabilidat grandi di keda eksistí. Den Antia so kaba, papiamentu ta kumpli ku e kondishonnan aki. Kòrda ku pone e miyon i piku di Cabo Verde Guinea-Bissau aserka. No ta mas fácil tera tur idioma chikí i papia un idioma grandi tur momento? Tur idioma grandi por disparsé. E último ehèmpel ta latin. Ora diferente pueblo a hasi nan idioma, nan a kambi'é di tal manera ku e diferente dialektonan a bira idioma riba nan mes. Di otro un banda, mester kòrda ku niun idioma a nanse grandi. Ta idioma di un region chikitu ta bira idioma di henter pais. Kontra atake, pasó papiamentu ta un idioma transparente, ekonómiko i demokrátiko. P'esei e no ta usa spesifikashon pa asuntunan ku ta úniko. Solo, no e solo. Beibel, no e Beibel. E no ta usa plural ora un sustantivo ta sigui un palabra ku ta indiká plural. Un kas, dos kas, pero no dos kasnan. E no ta hasi masha distinguishon entre género maskulino ku femenino. Sodó di mi pretu, ma kai, lanta, gòlpia, pero na kaminda pa loko. Kòrsou ta bai toka, sí, nos ta bai loka, ku stai nobo, skur no loka. Poi mi corazón a haya un inspiración Dedicando a mi pueblo un canción Foi mi corazón haya un inspiración Dedicando a mi pueblo un canción Bailando, bailando, cantando, cantando Ritmo criollo con nave pa gozar Cantando, cantando, bailando, bailando Ritmo criollo con nave pa gozar Pueblo güero que mujer, chapi wiri y bari La que casi resona, prepara pa comenzar Mi por aguanta más, mi por aguanta más, mi por aguanta más Pueblo güero que mujer, chapi wiri y bari La que casi resona, prepara pa comenzar Mi por aguanta más, mi por aguanta más, mi por aguanta más Welba uniu tu bawa pau tu cochando tu gozando Fiesta gaseu, celebración Welba uniu tu bawa pau tu cochando tu gozando Fiesta gaseu, celebración Seu, seu Seu, seu Un hòmber firme, ku un vishon amplio, un inovador ku gran kapasidat pa sigui krea mas hende humanista. Honestidat, semper bo sa di bringa p'e. Bo balentia a resaltá den tur área. Bo a sa di lucha kontra kada bientu fuerte i kanaya di norkan i para firme pa loke bo ke. Bo ta nos baluarte, baluarte di ABC, un ku meresé tur klase di rèspèt i onor di kada un di nos. Professor Dòktor Frank Martinus Arion, keridamente yamá Tio Frank, danki pa a funda e skol dinámiko humanista aki. Kaminda nos ta desaroyá bira hòmber i muhénan pará den nos sapatu. Tio Frank, na abo nos ke dediká e dia aki. Danki Tio Frank, danki. Dear friend, Kaminda bo chapi a kai, nos ta isé i sigui ku bo lucha. Danki Tanchi Noris pa e trabou ku bo a hinka i tur e otro tanchi ku tionan tio Ewald. Mi kier a gradisí tur mentor ku a pone nan schouder huntu ku nan klas pa trese e loke nos a trese awe. Pasobra shonnan tabata algu inesperá tanchi despensa ku mi ta emoshoná pero ta algu Unu, farfelu ku nos tur tin ku karga, pero mi ta kere ku e loke ku e subrinunan di Sky a trese awe ta duna nos e kurashi ku Tio Frank ta tin. Mi ta spera di kaminda ke ta e sigui manda e kurashi ei pa tanchi ku tionan, pa alumnonan di Sky, pa nos sigui ke lucha, hisa e chapi, sigui lucha pa nos papiamentu. Un bia mas, masha masha danki na e alumnonan, tanchi ku tionan, pasobra mi sa ke tempu ta kortiku, pero e loke ku bo sa mira aki bal un aplauso. Atrobe, fuerte!